Libandla leliphunga tehlakalo eVeni National Disaster Management Agency libambisene nelitiko letemabhizinisi nekutsengiselana livetile lomuhla eMbabane ukuthi litawenta ke luhla lekukhetsa ke noma lekufuna lucwalingo kwekutsi ngabe mangakhi emabhizinisi ke la tsikabetile nakwendeka ke kubhikisha eVeni. Ise bosomabhizinisi labakhona eVeni kanye nayo imindeni nebantu laba lahlekelwe impahla ku lesiphithi besikhona eVeni. Kwekuthi ke siyaliqala lelicwaningo empeleni singaliqala siqhubeka nalo lelicwaningo lekwekuthi sithole kwekuthi impahla lilahlekile ingakanani ingabita malini. Umnumzane Meluleki Dlamini lochamuka kilo litiko letemabhizinisi nekutsengiselana uvetile kwekuthi lelicwalingo tawenta ukuthi bati ukuthi bosomabhizinisi balimele kangakanani. See the assessment it's the first level yeku ascertain the impact. Then we'll move to the next level ingase kukhulunywa ke ngema compensation now. That would be another process. Mnumzane Eric Seyama lochamuka kiyo inkampani lephunga tehlakalo uvetile kwekuthi leli fomu ke nemininingwane yalo igcwaliswa kanjani ukuze bate ukhona kusetakala bosomabhizinisi. So leli sitalitshengisa kakhulu leli basomabhizinisi lilesigaba selithi ungena ku Ndma website ungakhona nokuthi leli form uligcwalise nangelicingo noma uligcwalise ngetablet noma uligcwalise ngecomputer lemile noma uligcwalise ngelaptop njalo kuli electronic. Bavetile ukuthi lemininingwane yelifomu yakutholakala ke kilo likhasi layo ke inkampani lephunga tehlakalo eVeni leMaswati kubika Zandile Mpapane etindzabeni te channel yeMaswati ngina Gary Carlos sisembabane.